Ev just al laou, rak just zo mat loñla, ev just al laou, rak just zo mat. Zo, eo, ez eus, n'eo ket aezet diluiañ an holl stummoù-se deus ar verb bezañ. Zo a vez implijet pa 'n em gav ar rener dirak ar verb. Ar jist zo mat, sur ha n'eo ket mat eo. Met zo a c'hall talvezout ivez ez eus. E koad Keryann zo delioù fav, a zo ledan, a zo ledan, koad Keryann zo delioù fav, a zo ledan ha tanav. N'eo ket resis ar rener amañ. Se zo kaoz e vez implijet zo. Petamant ez eus. E koad Keryann ez eus delioù fav. Met pa vez resis ar rener, faota ober gant eo. Da gano ha da zañsal, Popeye hervez e vod, ha me e job al lonker hag em eus graet ma lod. La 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 la, la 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 la. All right, hit it.